Moin moin, es geht weiter mit Saints Row. Also zwischen dem letschte Deel und jetzt is schon e bissje Zeit vergangen. Bei euch jetzt wahrscheinlich net so viel, aber bei mir schon. Der erschte Stress von der Klausur is vorbei. Dann kann ich schon mal e bissje ruhiger an die ganze Sache hier rangehen. So. Genau. Guck mal grad direkt mal. Nee. Net hier. Tab war's. Ja, leider leer. Gut. Ei gut, dann. Falsche Richtung. Hole mer uns mal eins von den Autos do. Weil gibt's so Schönes grad. Ah. Eher net so. Ei gut. Hole mer uns los. Oder das Motorrad aus der Garage. Oh, was kann, dass ich das hab? Schön. Gut, also, Tagesordnungspunkt 1. Zum Waffeladen gehen. Ich weeß net, ob ma do jeden nemme kann. Und net nur, gucke ma einfach mal no'm erschte. Weil, ich mein, wenn ma sich's anguckt, do is halt nix. Gut, for sale. Is ach net schlecht. Gucke ma mal. 5000. Do dürfte ma noch genügend han für e bissje Muni. Und ich nemm mal an, mir kriegen dann ach e bissje Rabatt. Ach, 5 Prozent Rabatt, naja, gut. Jo, alla. Gut. Waffen kaufen. Erstmal Muni. So, 1000 hammer noch. Was kann ma sich an Waffe kaufe? Ha. Todesblüte. Preis 4700. Ja, ich weeß gar net, ob die dann eigentlich besser is als meini, weil meini so bei 1000 koscht. Ey, is auch gut. Is wahrscheinlich auch wegen dem DLC, dass ich die do freigeschaltet hab. Ja. Kann ich die hier ausrüsten? Ah, nicht genügend Geld. Ha. Kann ich jetzt net auswähle? Ich versteh das net. Ah. 950.000. Egal. Egal, mir wollen ja net die ganze Zeit do drin bleiben. Was Attentatsziele sind verfügbar? Wie viel Prozent hammer dann jetzt? 19. Gut, also. Do owe gibt's e Bandeoperation. Generell. Wart mal. Gucke ma erscht mal nur. Quatsch, net hier. Generell hab ich de Hinweis gekriegt, dass ma einfach zu den Operatione fahre kann. Bis die Gegner spawne. Dann weg. Und dann nemme ma's Motorrad lieber. Ja, dann wegfahren. Und einfach die Drohne de Rescht mache losse. Da muss ma net immer so dumm sterbe, wie ich's immer gemacht hab. Und teste ma das einfach mal aus. Jo. Jawohl. Fett. Ganz schön langsam. Schalt mal hoch. Starkes Motorrad. Starkes Motorrad. Jo, alla. Guck, do is se jo. Oh shit. Gut. Steige mer jetzt mal ab und dann müsse mer mal gucke, wie das funktioniert. Hier? Ich verschwend jetzt wahrscheinlich mein ganzes... Ach du Scheiße! Jungs! Ruhe! Oh, schnell weg. Gar net gut. Gar net gut. Ja, shit. Das is wieder ganz schlecht. Oh, fuck, ich bin direkt nebeneinander gelandet. Ja, jetzt kommen die mit ihrem Superspeed noch. Oh, nee, do sterb ich lieber. Do komm ich jetzt eh nimmi raus. Oder? Komm ich raus? Ha, im Leben komm ich nimmi raus. Oh Mann, komm ich wirklich raus? Boah, ich komm wirklich raus. Written, directed, and produced by Eddie Kilbane Pryor. Playing over the next 5 years at the Puh. Gut, is aber die Frage. Nee, die is immer noch do. Gut. Würd mich auch wundern. Gut, nächstes Ziel is dann dehemm. Holen wir uns dann de Panzer und fahren halt do damit. Ja, das muss ich schon entgehen. Ey, das han ich mir schon gedenkt. Was han die alles für Gerätschaften? Oh Mann. Das gibt ordentlich Stress. Oh nee. Das Auto will ich eigentlich gar net so han, der scheiß Zimos. Ja, ne, nemm mal direkt richtige Panzer. Jawohl. Jawohl. Ja, so kann man das doch han. Alles klar. Dann würd ich mal sagen, ab zur Bandeoperation. Jetzt sin mer e bissje besser gerüstet. Ach, du musst mit. Nee, is in Ordnung. Kann er bestimmt do entlang fahren. Also. Ja. Ja, ich glaub, das is fair so. Ja. Ja, ich denk, das is fair. Ah, es war vielleicht net die beste Entscheidung. Na? Na? Jetzt. Ach, ihr Leute. Das wollt ich doch net machen. Oh, Hulk. Ey, Polizei, ich will kein Stress mit euch. will nur mein Bandekrieg fertig mache. Ich will kein Stress mit euch. Ja. Achievement Haters Gonna Hate. Ey, wie viele mich do verfolgen, Leute. Lass es doch gut sin. Ich glaub, der nette. Ja gut, den krieg ich jetzt net. Wie viel Hulks han die? Ah, shit. Das is jetzt schon der vierte gewesen, oder? Vierter? Fünfter? Sechster? Ich muss aber sagen, hat sich gelohnt. Die Anschaffung. Gut, also, das haben wir jetzt anscheinend gewonnen. Jetzt müssen wir nur gucken, wie wir da uns wieder rausholen können. Aus dem Schlamassel. Ich mein, grundsätzlich können wir einfach mal über die andere Autos drüber fahren. Aber lass mich mal kurz das Navi anschalte. Gucken wir mal, ob wir irgendwie wieder zurückkommen in die Garage. Das wär eigentlich recht fett. Oh Mann, zum Glück hab ich die DLCs, ey. Ich kann mir gar nicht vorstellen, wie ich mich jetzt ärgern würd, wenn ich immer sterbe würd, weil ich net ohne Panzer fahren kann. Oh, han se doch alles hochgefahren. Fahr ich einfach auße rum. Das macht mich nix aus. Ey, jetzt arbeitet so Bande zusammen. Was so Freundschaften entstehen. Richtig schön. Oh, fuck. Voilà. Oh, netter Versuch. Oh, was? Was feuert denn do? Oh. Ja, ich muss sagen, es macht schon gut Spaß, wenn man da einfach mit dem Panzer rumragen kann. Oh, jetzt han se selber Panzer. Weiß ich. Oh, jetzt wird's ernst. Jetzt wird's richtig ernst. Oh Mann, ob ich das schaff. Oh, ob ich das schaff. Ich weiß auf jeden Fall, dass wenn ich aussteig, bin ich halt instant tot. Halt einfach kein, ja, schade. Ja, müsst ma halt e bissje schnellerer Panzer han. Ach, zum Glück hab ich kein so Overlay wie bei Pokémon, wo dann jeder Tod für irgendeinen Charakter oder sowas dann neu verzeichnet is. Das wär echt peinlich. Sechs Verbesserungen hammer. Gesundheit, das könnt ma gebrauche. Ja, wenn ma Geld hätte. Kampf. Nee. Nee, alla. Brauche ma eigentlich net. Hier das mit dem Gesundheitsregenerieren, das wär schon e feini Sach, aber is jetzt kee Notwendigkeit. So, mach noch e bissel was für dei Ausdauer. Hab ich jetzt eigentlich die Schrottkarre permanent in der Garage drin? Das is ja aa net so geil. Ja, gotta catch them all. Gut. Oh ja. Also, gucke mer mol, was die Kart so sagt. So, in dem Viertel hammer jetzt nix mehr. 22 Prozent hammer schon, jawohl. Ach, gut, also Geld hammer aktuell kenns. Mir hän 1600, okay. Mir hän stündliche Einnahme von 2300. Das is auf jeden Fall schon mol gut. Das heeßt, in ener Stund. Gut, kenne mer uns das noch net leischte. Das aa net. Aa net. Also in ener Stund kenne mer uns noch nix leischte. Aber wenn mer noch e Mission mache, dann soll das wohl gehen, oder? Mir nemme einfach die Bandeoperation hier und hole uns dann nochmol de Panzer. Das is eigentlich aa e ganz gute Idee. Ich denk, das is ganz in Ordnung. Ich will zwar net de ganze Deel nur mit Panzer rumfahre, aber jo, alla. Ich mein, die Polizei fahrt vorbei, die komische Kollege hier, die fahre aa vorbei. Interessiert jetzt eigentlich keiner dafür, dass so jemand mit dem Panzer halt rumfahrt. Ja, spring erscht mol vor de Panzer, das is die richtige Reaktion, wenn du einer siehst. So, Geschwindigkeitsanzeig wär jetzt hier noch ganz nett. Dass man so sieht, dass ich wirklich mit 20 km/h rumfahr. Jungs. Was machst du? Ich will jetzt hier mol kein Platt fahre. Das hat ja gut geklappt. Ja, das Auto is noch heil, denk ich. Meine Güte, das is doch nur e Panzer. Ja, ja. Junge, du hast Probleme. Do fahrt friedliche Panzer rum und du fahrst Mensche um. Das geht absolut gar net. Gut, der hält sich sogar an die Verkehrsregeln. Als langsames Fahrzeug scheen uff der rechte Seit. Ich weeß leider net, wo Blinker gehn, aber wenn's so geht, dann würd ich se. Oh, was? Ich wusst gar net, dass ma zwar die. Ah, stimmt, do is e Maschinengewehr druff. Saugeil. Saugeil. Hätt ich des gewisst. Gut, der hier hat keen Angscht. Das is mo echter Mann. Ja, erscht mol aussteige. Logische Schlussfolgerung. So, ihr Leit. Ajo. Woher kommen die Schüsse? Du kleiner Pimp. Ah, super. Und jetzt hab ich schon direkt so scheiß Sterne gekriegt. Ach Gott. Ja, mit dem Panzer kann man sich ja so schlecht verstecke, muss ich zugebe. Gut, wie mache mer das jetzt so? Also, irgendwo gibt's da Grenze. So, also folgender Plan. Einfach zurück. Ich fahr euch da jetzt net um. Ich hab nämlich kee Bock, noch en Stern zu. Ich will net, dass das schon wieder so endet. Oh, Abkürzung genommen. Anscheinend is nämlich die Polizei damit einverstanden, wenn ich nur die andere Bande kaputt schieß. Und net sie selber. Dann reicht es mir eigentlich auch schon aus. Ja, ich mein, weescht, es is jetzt halt net so, dass ich irgendwie die Stadt terrorisier oder so. Solang ich kein Polizist anschieß, is alles in Ordnung. Ich hab mein Stern verlor. Ich werd von denne nimmi verfolgt. Boah, wie stark der Panzer is, ey. Heilige Scheiße. 360 No-Scope. Oh, leider net. Da hat er Glück gehabt. Ach, herrje. Ihr Leit, wo soll denn das ende? Sag mol, ihr han se doch nimmi all. Wie viel wollt ihr noch? Ich hab halt verdammter Panzer. Was han ihr? Verbesserung hammer gekriegt, jawohl. Fahr mer mol friedlich in die Garage. Mach die Garage zu! Oh Mann, do kommen se nie druff, dass ich do drin bin. Moving in on him. Hiding is for babies. Anscheinend scheint's zu klappe. Ich mein, der tut jetzt so e bissje durch die... Ja, so e bissje geht er durch die Garage durch. Aber guck mol, die is unzerstörbar. Abartig geile Garage, ey. Wer hat denn die gebaut? Gucke mer mol no, Fähigkeite. Jetzt is leider nimmi. Feuer, gut. Kampf. Schnelles Nachladen. Das wär Sach. Aber es koscht ach sau viel. 8500. Waffe MPs. Muss mol gucke, wie ich die überhaupt anrufe kann. Bargeld. So, jetzt hammer knapp 5000. Für 5000 könne mer uns das annere jo noch hole. Ansonsten würd ich aber sage, die tun jetzt noch so e bissje rum, ja, brülle. Dass se mich gleich hier abartig hole werden. Bevor das aber noch e längere Aktion werd, mach ich schon mol Pause an der Stell. Werd jetzt nix mehr passieren, solang ich nix unternemm. Dann sehn mer uns beim nächschte Deel, wenn's hier drum geht. Ach, guck mol, die Sterne verschwinde schon. Ei gut, dann mache mer's so. Ich wart hier einfach, bis die Sterne weg sin und fang dann mit dem nächschte Deel an. Das is e Kompromiss. Ei dann, mol bis dann und Servus.